Thaina mamangaigi matam amada khul amada Eboton kauba masa yamna paba lausingdi yamna leiba nupa ama leirami. Eboton gi loinabigi mamingna asangbi haina kaurami. Makoi imong asi yamna warami. Aduna asangbi adu numit chupa isauda langduna leirami. Asangbi imungi thabak loisina isau langlami. Thabak suba sukyamna tanba nupa asibu kari nupa no haibanida. Numit chupa matumbaga chabaga tawduna adum le. Thabak suba chalo hairuragana mana thopa mangang le. Aibu masigi nupa asida kari nungi yum panjaruba noba. Tanja adada Eboton so imungdagi thorei. Eboton magi nupi de yengduna. Kaidawri nupi. Nang ngasai hek nongalakpadagi sang-sangduna wa nganglibaduna. Ho aina sang-sangduna ngangliba mayam ase nganglingdana ga ngangba nate. Masida ngangnanaba nupa nang nasinba natro. Aina kamai siliba. Ha? Nupi nena isaw ngamna langan. Nupi haibasidine Liri khoidina leigadabani. O isau sibo aina langningdana langiro. Kayamdi koirage. Nupa nana sel pusilaktribase. Iyumdagi ima ipana hakpirapa sana khara dusu. Kai duna sabada loina loiredana. Nupi adugi oiri nangna isau langni side. Nangni sana adudine aina hayeng ningthau konungda lanmi oiraba matamduda. Sana mayam ama aina sabigadawribani. Is paribana sakhupa aduga ningthaugi lanmi oini gaina su haijaba sarine. Nupi, aise pazabagi wanimi. Akan mami taretagi aine hena kallibanine. Ho soidre kalamani kan badunaro. Phau bora ama phawa thangba ngamdribada. Nupa, oiroidabadane matamanghan bigano. Langphaida chatuna sel talujo. Natrabadine chara henduna siba tare. Nupi, nang aise yamna thajadraba natro. Pare. Ai haujingma konungda chatuna iningthauga unarurage. Iningthauga unaraga kari tawdoriba. Iningthauda aiga chanaba thaba ama piyu haiduna haigadoribani. Asangbi magi nupada konung chatanaba hairami. Adubo Ebotonna yaramde. Eboton konungda laklami. Konunggi thongakpa lami amana Ebotonbu khamduna asumna hairami. Hey, kadaidano ne? Helan misa, ai iningthauga unage. Iningthauga unagadoribadi kari maramgino. Aise akan manupa taret ka phunabada aina ngamlibani. Iningthauda aiga chanaba thaba ama piyu haina hagelakpani. Eboton gi wado tabada konunggi thongakpa lami singado Ebotonda yamna karemna birami. Masa khupa asiga akan manupa taretagi mana ngammi gain. Asi haiduna Ebotonda noksilaklammi. Nokanu ne he. Aina hairibasi asengmani ne. Phare. Aikhoi ama changlaga iningthauda hangluragi nang leiram. Ase haiduna lanmi ama ningthaugi manakta changlami. Ningthauna su changlao hairami. Eboton su ningthaugi manakta changai. Eboton ningthau ubada makoknona khurumjarami. Ningthau Ebotonda yengduna. Nupa. Nangna aiga unagi hairibadi kari maramgino hayo. Iningthau. Nanai aise. Akan manupa taret ka lambabada aina ngamlibadi. Iningthauna aibu nungsibiduna aibu thabak amatati pinabiyo. Kari haiba. Akan manupa tarit ka lamba tawbada nangna ngami haiba. Hay nupa, nangna hairibasing asi asengba achumbara hai. Karigumba ningthaw aingonda oidaba nganglabadi sibagi jairak pigani. Iningthaw, nanay aina haijaribasi asengba achumba ngaktani. Aigi phibamase ubada iningthawna thajabiramdabadi yai. Adubu nanay aina haijariba asidi asengbani. Ningthaw adu ngaihak wakhal khanduna. Phare. Nangbo aina lepak asigi lami oihalagani. Ningthaugi wado tabada Eboton adu yamna haraurami. Iningthawna yai phare. Asi haiduna ningthaubo hanna khurumjarami. Ningthau Ebotonda yengduna. Nupa. Nangna harauribadubu nangna phangadariba khusumana dudi na khanglabra. Iningthaudi minungsi leiba ningthau. Adugi sumathakta iningthaudi achumba pamba ningthau. Aduna iningthauna khangna pibigani haiba nanai khangje. Maramdi aidi masafaba nupa taretagisu aina hena kanbanina. Mi taretki khusuman adudi pibigani haina khanje. Ebotongi wado tabada leipak adugi mantri adu mamit langthoktuna asumna hairai. Karino ne hairisibo. Mi taretki khusuman pigadabani haiba. Adusu matomtada. Iningthau. Nupa asina hairibasidi yaroida. Mafam asida thabak suduna leiribasing asina taradi soidana saunnarakani. Madugi sumathakta nupa asina hairise chumilali haibasu fazana khangmanatri. Nupa asina hairibase
Hajin Basoidan Oirungani. Ibotona Mantina Dugamna Sabi Badubu. I Kusumana Sibu, Mantina Bibiga Doribra. Eboton you are the Tabada Mantrido, Amukahena Saurami. Ningtona Manji. Nupa Sigumba Akan Misakamale Pakas the Ladam Base. I could get out to Janingai. Nupa Haying the Gi Kunung the Lag Pagani Ningto, Nana Haying the Gi the Lag Jerek. Asi Hiram Naga Ibotona to Chat Kirami, Mantri Adudi, Iboton Boyam the Sauna Ying Dunale Horami. Iboton Yam the Harauna Mayum the Laglami, Imung Pauba Changdri, Maginu Pipo Kana Kaurami. Asang Bisatara Duna Mapanda Toglai. Karito Bayarage, Asiam Kanako Siba, Nupi. I go nung the Tabak Pangli. Haying the Gila or Haiduna Inningtona Hibiraki. Ibotona Wari Puma Magi Nupi the Lirami, Magi Nupana, Liri Bawari Sing to Tabada, Asang Viduyam the Harau Jeremy. Nupa Nana Hai Sibo, Achumbara. Achumbani Nupi. Sidagidi Akusunu Iradabani. Ado, Jack Tong and Abataur. Haying the Nanakonung Chatun. Hoinupa, I told Ragi. Asang Bisakum the Changlaptuna, Jack Tonglami. Jack Loiraba Matunda, Mataimana, or the Harao Harana Jack to Chaduna Potana Rami. Matangi no mitni, Ibotondonganta, Hagotuna Konung Chetkirami. Konung Dani. Masapa ba akan basing ado Punarami. Iboton Makuina Punaribado, Noktuna Yenduna Lairami. Tanja Aduda Mantriga Senapatiga Sulaglami. Mantrina, Iboton de Yenduna. Karigino Nanga, Mayam Taurisi Outadana, Yenduna Ladybody. Moina Taurisidi, I didn't hana Tobulori. Manchi Aduna Nangina Sapari Kupala Paduga, Akan Manupataret Nami Habase, I hazard. Ining Taudan na Haizenba, Soidan Oirungani. Hajin Bagi Tabakna, Manchina Tauraga, Manchibu Kadang no Manatana Karito Bigi. Iboton you are the Tabada, Manchiaduyam sounding lami. Gari Abu Kadang no Manatana came to the Haba. Hey. Nang ay sa kanano haba masakang damali. Ay se, laybag asigi mantri ni mantri. Ay su, akan manupataret ka lambabang amliba, iboto ni mantri. Oh, mantri ay bu usit na ngang bagi, nakong na nakula ama tudengge, kanganita na nang. Mantri nang amlaga na tudeg halo. Mantri ka senapati ka doyam na sauna, ning tawda wakat palaglami. Ning tawgi manak yaurado na, mantri na ning tawda wakat lami. Ning taw na manay amatado na, Iboton mo kauhalami. Iboton so, ningtaw gi manak talaglami. Ay bukaw bibabu, karina yatang layrabagi ningtaw. Ningtaw, iboton da yengduna. Iboton, nang nalaypag asigi mantrida karim katay na duna, usita na ngangi haribasi achumbara. Iningtaw, nanay ay di mantrida akay bawa kariso haizakide. Iningtaw, mana haikiba pumba senapati na loy na tahawbani. Tazadraga na senapati da hangbi. Ningtaw ado, senapati da yengduna. Senapati, aseng mo do hayo. Karigumba mantri na hariba wapamasina chumlagadi, iboton mo matikthokpa dandi pigan. Senapati wakalda asum na khalli. Nongma ay nakunong na theng na lakpagi, mantri na iningtaw do wakatuna, ay bumiwa tahankibani. Ado na mantri na hariba se, aran bani hekta harigi. Ado oirabadi, iningtaw na mantri bo nganglani. Asum na senapati na ningtaw da yengduna. Iningtaw na achumba aseng mo do hayo hairabani na nanay ay, achumba aseng mo do hairagi. Iboton na mantri da akay bawa amtang angkidi. Mantri na iningtaw da semjin chajinduna, iboton gi maramda pataba kaya amatam sinmani. Ningtaw ado na mantri da yengduna. Karino mantri, nang natawribase. Ningtaw ay ngonda oidaba ngangbagi, handag thagi nangi kusuman ay napiroi. Mantri ado senapati na iboton gi michang kiba ado da ningtaw da lali haiduna haizarami. Iboton di momon nokto na layrami. Asam na nong manini hawkirami. Nong masansen manupa ama na umangda sansen do na layri. Chawraba kay jawa mathorak to na sansing ado charami. Madu ubada sansen manupa ado mapam ado dagi mathway hing na nabahay do na kana chelaklami. Nupa ado kana chelakpado ubada nupa karana sansen manupa ado da asam na hayrami. Kari tawri, nang na ado kana chelaklibadi. Sansen manupa ado na asam na hayrami. Umangda kay jawa malay hawri. Kay ado na sansing ado chaba hawri. Sansen ba ado na hayri bado thazaramde. Kaday dagi kay ni. Ay koy na aso koy na kula sida layrakpase nong mata kay tingnadri. Ay na hayri basa siyang mani. Ay imin bang na uzaraklabani.
Masigi sansenba nupa asi ngawredana. Aduna iningthaugi manakta puduna ngawba asibu kaisum sangda phajinnaba hairurasi. Ase haiduna nupa sing aduna sansenba nupa adubu ngawre haiduna konungda puraklami. Nupa sing aduna sansenba nupa adu ngawre kaisum sangda thambiyu haina hairami. Ningthau adu ngakna. Kari aigi leibag asida kai leire haiba. Hai sansenba nupa nangna hairibado achumbara hayu. Achumbani iningthau nanai aihak iminbangna ujaraklabani. Tanja aduna miyai chalaba nupa amasu yamna pakhana konungda janglai. Iningthau kai ama thoklaktuna aina wana loizaba yen pumba chathokbikre. Ningthau adu ngakna aigi leibag asida kai leiraba. Aduri hauji kari tawgani. Mantri Ebotonbu dasata halage khalladuna ningthauda asumna hairami. Iningthau kai adubu hananaba akan manupa taret pungamba Ebotonda yathang pinabi. Aidi Eboton leiri haiba kawredana. Hai nakhoi khara chatuna Ebotonbu laktaba yade haiduna hairuchu chalu. Phagani iningthau nanai aikhoi chacharurage. Asumna ningthauna lanmi khara Ebotonbu kawba tharaklami. Lanmi sing aduso Ebotongi mayumda laklami. Lanmi singdo ubada asangbi yamna ngakna. Lanmi sa kari leire. Iningthauna akanba Ebotonbu kawruchu haiduna lakpani. Iningthauna kawruchu haiduna lakpani haiba. Lanmi sa nakhoi ngahakta leibiramu ai kauthokjarake. Asangbido magi nupagi manakta laktuna wa pumba tamlami. Eboton suma panda thorai. Lanmi sa iningthauna aibu kawribagi maramdi iningthauna haibirakra. Maram adudi haibiraktre akanba. Iningthauna akanbabu kawruchu haibetang haibirai. Phare ai iningthaugi manakta chatlagi. Nupi ai iningthaugi manakta chalukhige. Hoi nupa Eboton su lanmi sing aduga loina duna konungda chatkirami. Asangbina mabukningda asumna khalhaubi. Hey sir, aigi ipuroibabu phatanungda thokhanbiganuko. Nahakna matam pumbada aigi ipuroibabu chiksina senabiyu. Eboton su konung yauraklami. Eboton ningthaubu ubada makoknona khurumjarami. Iningthauna nanai aibu kawbadi iningthaugi karina yathang leibagi nanai aingonda takpiyu. Eboton aina nangbu kawbadi atai karigisu nate. Leibag asida sahing chaba kai amana sa kaya ama chaba hori. Miyoiba aikhoisu charakadra haibagi akiba leibadagi kai adubu hatnanaba aina nangbu kawbani. Ningthauna kai hatlo hairakpaduda Ebotondi pakhatpana loikre. Eboton wakhalda khalli. Ai siba soidredana. Ningthau adu Ebotonda yengduna. Kari tawri Eboton nangna tumina leirabadi. Iningthau nanaina tumina leizaribase kai adubu karamna hatsige haiduna wakhal khanjaribani. Hayengi numita kai adubu hingna natraga sina purakadabani. Phagani iningthau Ebotonda wakhal wana mayumda halaklami. Asangbi magi nupana wakhal wana halakpado ubada. Nupa karigino iningthauna nangbu kawribade. Nupi nang lukhabi oiba soidri. Ai soidana sirani. Adubu kari tawrabagi nupa. Ebotona wari pumba magi nupida tamlami. Asangbido kablai. Kaino hairisibo? Nati nupa. Nangna hairisibo achumbaraba. Chume nupi. Nupa. Adudi hauji aikhoi kaidawdoiba. Kari tawba haibabu horen numidang khulase thadoktuna lona chenkiba tabani nupi. Phari nupa. Nang lona chenkru. Asumna matai manaw adu wa kaya ama tanarami. Numidangi matam oiraduna Eboton adu mana pugodaba poche khara puduna mayumdagi thoraklami. Eboton bu ubada mi sing aduna asumna hainarami. Eboton se kai hatpa chaliba mal. Thongna bon thongna phakreda. Mayamduna hainaribado Eboton su tarami. Eboton na wakhalda asumna khalami. Moinadi aise kai hatpa chalini haiduna leramgani. Kai edu kibagi khul thadoktuna chelini haibadi makhoi khangjaramoi. Asi khanduna Eboton do asum lakpana numitsu takhirami. Kai adusu umangdagi thoraklami. Kai aduna khali. Umangda satanuna chabadi khul asida changduna chabane hena nungai. Asigi yum masida oina changlaga loina chathokluragi. Asi khalatuna kai adu yum aduda laklami. Yum adugi manungda wari sanaribadu kai aduna tarami. Nupa akanba taret ngamba Ebotonda kai hatnanaba ningthauna yathang pikre haina hai. Nupi aisu dumaina tai. Akanba taret ngamba Ebotonna kai adubu soidana hatkrani.
Makoina sanariba waridu tabada kayadu yamna ngakna. Akanba taret ngamba Eboton harisibu kana oiriba zanone. Akanba mari soidana oiramgani. Akanba nupa aduga thengnarabadi ai thawai soidana mangba tai. Aduna ai umangda adumak leizaruragi. Asi khaladuna kayadu yumadudagi thorakli. Ebotonga kayaduga thengnarami. Ebotonba ubada kayaduna asumna khalami. Masigi nupasi oijala. Akanba taret ngami haribase. Eboton adi kayadubu magi mamitna sagol oiraboi khalami. Asidi sagol nidana. Masi thauduna leibak asi lanthok Asi haiduna kaya adubu mangakta thauri thuduna kayaduda tongkhadi. Kayadudi pakhatpana loikre. Akanba nupa adu mahak asi soidana oiramgani. Ngasidi aigi aroiba numit laidana. Ai nupa asina haiba ilagi. Asumna Ebotona kai tongduna chatpada khul ngakpa ningthaugi lanmi kharana urami. Lanmi sing ado ningthaudo pau pirami. Ningthausu laklami. Ebotona kai adubu irai laina phaduna leirambadu ubada ningthau adu yamna ngaklami. Ebotondi yamna pakhatlami. Mana leibak asidagi lona chenaba hotnariba adu ningthauna khangkhrabara haiduna. Ningthau aduna Eboton nangdi araiba mi natredana. Sahing jaba kai asibu nangna phaduna nangna tongduna laklaba. Eboton ningthaugi wadu tabada mana tongdakliba aduda yenglui kai oirambaduda masu yamna pakhatlami. Eboton su kai adudagi kumtharai. Ningthauna lanmi kharada kai adubu sinakhirami. Ningthauna Ebotonbu yamna thagatlami. Mantri su Ebotonbu kiba phawraklami. Ningthauna Ebotonbu kai phaba ngambagi sana mayam ama pirami. Eboton sana mayam ama puraktuna mayumda laklami. Asangbidi magi nupana amu halakpadu ubada yamna ngakna. Nupa kari taurage amu haladi. Nupi sigi sanagi senik mayam ase aikhoigi oirabanine. Haima asuk yamba sanagi senik mayam asidi kadaidagino. Ebotona thokiba pumba magi nupida tamlami. Asangbidu yamna haraurami. Nupa aikhoigi awabase sonobiri. Lao nupa imungda changase. Asi haiduna Ebotonga asangbigadu imungda changdai. Numit adu hauki. Thangnaba laipaki ningthau khabana mantrida asumna hairami. Mantri hojikti sana lupa yamna laisilaktre. Aduna thangnaba laibakta lan tawduna sana lupa kayam munse. Thangnaba ningthau asidi maral leibada hainaribani. Aduda iningthau thangnaba laibakta akanba taret ngama nupa ama lei haina nanaina taje. Handaksu akanba aduna kayama phaduna tongduna lai haibagi paw ama aina taki. Hai Mana kandana kayam yamna kandoino. Thangnaba laibakta lan tongnanaba sem saba pumba loinanaba hai. Phagani ningthau. Somda Ebotonga magi nupi asangbigadu yamna nungaina leirami. Ebotonna magi nupi asangbida sumna hairami. Nupi ngasidi uti asangmudo aduto. Ngasidi ne uti asangmudo yam chaninge. Hoi nupa asangbisu chak thongba changkhirami. Ebotonna nungsa yaiduna leirami. Tanja aduda Chakniba ahal ama laklami. Chakniba ahal ado achamba ahal nate. Laina sayonba ahal ni. Ahal aduna Ebotonbu ubada. Ibungo. Imase chak yamna lami. Yaragadi. Chana naba kharada pizauba. Ebotondu ahal nupi adugi fibamadu ubada nungsiba phawrami. Ima sidangakta pothabiyu. Namau nupi na chak thongba changkribani. Namau nupi na chak loibagane punna chaminarasi. Ichadi pukchel onthokna chawkre. Imabu nusibibase icha khaktani. Apokpa ichana phawba aibu sasan-gumna phuchaiduna tawi. Wahaising ase haibaga ahal nupi adu mamitagi mapi tarai. Eboton su nungaitana. Ima kapkanu. Imagidamak nacha akhoi leijarisidi. Ngasidagi nacha aikhoiga punna leirasi. Nachaga namaugana imagi seba tawjaragi. Ebotongi wado tabada ahal nupi adu pungpen pelami. Asangbisu chak loiraduna mapanda thorakli. Ahal nupi adubu ubada asangbi adu ngakna. Nupa imasibu kanano. Ebotona wari pumba magi nupi dalirami. Asangbisu ahal nupi adugi wari do tabada yamna nungaijaramde. Eboton magi nupi da yengduna. Nupi chakto chakluk ahum thokna semu. Hoi nupa asangbidu chakhumda changduna chak thirami. Asumna chak thiba loiduna Ebotonga ahal nupi aduga chak pijarami. Asangbina awat apa hablami. Imauna thonggo uti sidi onthokna hawkreda. Ebotonna noklaga. Ima namong nupi se isau khara langjabagi wani. Cha injang thongbadi yamna haibani. Ima cha injang kita hapjarage. Yare hapa nangsu chana naba tawro.
Asumna chak ising tokladuna makhoi punna phamlami. Ahal nupi aduna khawdagi hay ama puthokduna Eboton da pirami. Eboton so hay adubu lauduna charami. Hay adu hek charubadagi Eboton gi masado hanaga manadaba mawong ama tawrami. Eboton ga asangbiga na ahal nupi adubu makhoi da lainanaba hairami. Adubu ahal nupi aduna yaramde. Ahal nupi adusu Eboton ga asangbiga da bor ama piramduna chatkirami. Nongma ninigi matungda ningthau khabana lan tawnanaba paw tharaklami. Lan gi paw adu tabada ningthau adu makok pairami. Hojik aikhoi kari tawgani. Ningthau khabana lan tawnanaba khanghalak. Khaba ningthau matik mathauna yamna leiba ningthau amani. Madugi su mathakta. Magidi landa hai singdaba lanmi lising yangkhai hena leiribani. Makhoi ga aikhoi ga lan tawrabadi makhoi na soidana ngamkhigani. Aiba warol tharaklabanina lana se tawdabasu yararoi. Iningthau adugi damakta karigi wabibagi. Aikhoi gi su akanba taret ngamba Eboton leirisidi. Phari lanpham masida Eboton bu tharasi. Lanmisa nakhoi khara chatuna Eboton bu haujingmak laktaba yade haiduna iningthau na haire haiduna hairusu chal. Lanmi amana phagani iningthau nanai aikhoi haijaruge. Asumna lanmi khara Eboton gi mayumda laklami. Eboton su sumangda nungsa yaiduna leirami. Lanmi singdo ubada Eboton na asumna hairai. Kari tawre lanmisa nakhoi na aigida lakpadi. Iningthau na kari hairakpa tammu tasi. Akanba iningthau na haujingma konungda laknanaba khanghalaido. Iningthau na aibu laknanaba hairai haiba. Phare lanmisa ngaikho mapam asida aibu ngairam. Ai phise amukto hongtoklukhige. Aikhoi ngaijaramge akanba. Eboton do imungda changduna mapi hongtoi. Asangbina nupa kadai chapidoino phi amu hongliduba. Nupi iningthau na aibu laktaba yade haiduna lanmi tharakli ai konung chaluge. Asangbido ningthau na magi nupa bu laktaba yade haiduna paw tharai haibaduda yamna pakhatlami. Iningthau na gauridubu kari maramgine haige. Ai su khangdeda nupi. Nupa konungna thabak tawbuse tawpiro. Adugi saru lawoina urasi. Aina toke hairabasu iningthau na yaroi. Nupi phari nangsu phajana leiram. Ai su chalukhigi. Asi hairamnaga Eboton do lanmi sing aduga loinana konungda laklami. Eboton su ningthau gi manakta changlai. Eboton na ningthau bu makoknona khurumjaduna. Iningthau nanai aibu kaupibabu iningthau na kari takpigadaba. Eboton hojik aikhoi gi leibak asida thangnaba leibaki ningthau khabana landanaba sem saba pumba loikre. Aikhoi gi lanmi su yamde. Aduna lan ase aikhoi na ngamnanaba lanphamda nangbu tharage haina aina khali. Eboton do ningthau na lanphamda thage haiduna hairakpa aduda yamna pakhatlami. Ningthau gi ya thangnina ngamloi haibasu yadabanina Eboton na asumna hairai. Phagani ningthau nanai lan chatnanaba sem saduna leijarage. Phari adudi sagol sangda changduna nangna lanphamda sijinagadaba sagol ado khanjaruro. Phagani ningthau lanmi kharaga Eboton ga sagol sangda changlai. Sagol singa do ubada Eboton wakhalda asumna khalami. Sagol singa sidagi khwaidagi tappa lamjel yangluidaba ma hekta khalagi. Hayeng aina lanphamda makok thangdanaba. Asi haiduna Eboton na kunduna leiba sagol ama khalami. Lanmi singdo makhoi masal asumna hainarami. Akanba Eboton se yam khang. Mana khaliba sagol asina khwaidagi lamjel yangba sagol. Laigi matik mayai leiba sagol. Aduni yam khang. Aina ahanbadedi mase masasi ubada mana haribasing ase thajadabani. Adubu haujikti thajare. Asumna lanmi sing aduso makhoi masal wari sanarami. Eboton so mayumda halaklami. Asangbisu mapuroiba halakpa ngaiduna leirami. Mapuroiba halakpa ubada magi nupagi manakta changlaktuna. Nupa iningthau na nangbu kauridubu karigi oiramage. Nupi aikhoi gi leibak asida thangnaba leibaki ningthau khabana landarakadori. Aduna ningthau na aibu lan chananaba haiduna haire. Haima lan chanaba haireba. Nupa ningdi kaisu haitana matau karamna lan chakani. He taibang semba mapu aigi ipuroiba bo mukta kanbi. Nanai aibu lukhrabi ohenbigana. Nupi kapkanu. Aina lanphamda chatlurabasu landi yawroini he. Lan chatlaga karamna lan yawroidoiba. Eboton na magi nupida wari pumba tamlami. Nupa nangna khalidusu yai.
Asumna matai manau anido wari sanarami. Somna ningthaukhaba lan taunanaba sem saba pumba loiduna lan laklami. Ningthaukhaba gi lan mi khara makhoi masal asumna hainarami. Makhoi gi leibak asida akanba nupa taretagi sungama nupa ama lei haibani. Kuidri. Akanbaduna kayama phaduna thongduna lae haibani. Aisu dumna tai. Aikhoi leibaki ningthausai migi maral mathum yamna pambani. Nongmadine awafamda taba soidrabani. Aidi akanba nupa taret pungama nupada malaklabadi lanfam ase thadokduna aidi chenkini. Asumna makhoi masal hainarami. Eboton su lan mi mayamga loinaduna lan laklami. Adubu Eboton na khaluba pumba taiwanarami. Magi sagolado aduki matik lamjal yanglami. Atay lakminaba lan mi singado masak ukidre. Eboton yeknabagi lan mi mayamadu ubada masado kibana loirami. Yeknaba lan mi singado su Eboton matomta lakpado ubada yamna kinarami. Yeknabagi lan mi kharadi Eboton bu ubada chenkirami. Khara amadi lehaurami. Lan mi khara Eboton gi manakta chensilai. Eboton pakhatna magi thangaduna ngakthoke tawbada lan mi makhoi taret ki mangakto amukta da kaklami. Eboton phawba ma masana tawribado ngakcherami. Matawado ubada yeknabagi lan mi singado ningthaukhaba bu huntoklamlaga loina chenakhirami. Ningthaukhaba so Eboton bu kiba phawrai. Ningthaukhaba na Eboton da changjarami. Eboton na khaba ningthaupuduna makhoi gi lebaki ningthauda katlami. Matawado ubada ningthaudo haraubuna loire. Eboton nang leirambana ngasidi aikhoina mai pakli. Ngasidagi nangbu ningthau aigi achanba ningthau aigi ngamthang haplabani. Hai kana le sana khaujau lupa khaujau puthorau. Lanmi amana sana khaujau lupa khaujau puthoraklami. Ningthau sana lupa singado Eboton da pirami. Eboton di yamna haraurami. Eboton harau na mayumda halaktuna wari pumba magi nupida tamlami. Asangbisu yamna haraurami. Eboton harau na mayumda halaktuna wari pumba magi nupida tamlami. Asangbisu yamna haraurami. Nupa matau karamna makhoi taret po halibano. Nupi aidi thangaduna ngakthoke haiduna thangkatpa khaktani. Karamna makhoi taret po mangakakhibano haibado ai khangdre. Adubu nongma aikhoida ima ama laktuna aingonda hai chau haiduna piramba numit adudagi aigi isase hanaga manadaba karino ma phawi. Imada achamba oiramla. Isona saiwan tawduna lakpa soidana oiramgani. Nupa aisu adumna khalibani. Asumna matai manau anido wari sanarami. Numit asidagi Eboton ningthaugi achanba magi hek ngamthangda leiduna awat apa amata leitana magi nupi asangbiga loinana ingna chikna nungaina bankhirami.